Ɲimen ga tini, الدعاء مخ العبادات. Duwanŋu na lambatten sembe ɲa. Duwanŋu na lambatten sembe ɲa. An ga na duwani a lambatten na kato sabatini. وفي رؤية, dingira tana ti, الدعاء هو العبادة. A lambatte, duwanŋu ɲa na lambatten du. Gellanga siganga ta Allahu akbar. Kembire an na man kamma duwanŋen bane nanga kamma. An ga da aye su wutu duwanŋe ɲani. An ga da tigande su ko kembire duwanŋe ɲani. An ga da xaranŋe su ko duwanŋe ɲani. An ga da dumaxa yanqaye su dabar duwanŋe ɲani. Janka duwanŋe ɲa toxoni a lambatte. A lambatte ni duwanŋe ɲa. Akhwal muminin, o ga na ɲi ken duwanŋe debarini keta, o ni jokka Alla a kamma de. Duwanŋu ku xa gebe gebe ɲani. Duwanŋe o ni jokka Alla a kamma. O na Alla laxaru xasana kata Alla, Alla na hinnoya. O ga na laxaru xasa kata fotana su. Alla daga ken ko soratana, i na ta danga Suratu Yunus. Kamana kallangun tenti, يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك وإن فعلت فإنك إذن من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. Kamana kallangun tende ke bagando da. Dina ke noxo. Janka o ga na ɲi duwanŋe na fa kede. A toran قل يا أيها الناس. Gangunde ɲani ke, gangunde harfe ɲani. A da hadamaren su a gango su ɲara dina ke. Ko annabi ga da ko falle a ga ti. Alla ga ti dan قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء. A tani su ganguwa. Illi kati digame be, Alla ga da xay kati su na ɲaray. تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله. Xari Alla ti, o su na ɲara Alla n xallen, o su kama ɲani, o maxa fofo batu ganta Alla. Ke digame fay ke ɲa sahani. Ke xa kamana kallangun tene gango Suratu Yunus. قل يا أيها الناس، ya hadamarenmu, إن كنتم، yalla xa ga ɲa في شك، xa ni gellin ke Mamadu dina ke be gari Alla gari kini nganda gari ganta. ولا أعبد الذين تعبدون من دون الله. Xa da fambatu ke be ga fata Alla xa na Alla tana batu. Na xile kita ولكن. Xa musono ma ya ga ke be kamma. أعبد الله. Xa na batanda xa na Alla bata الذي يتوفاكم. A be ga hakarni, a ga da xabira na ga hakarni, xa n batanda ke ɲa bata. وأمرت، xa n batanda kamana ɲa bata, kamana ke be أمرت. A ga da xa ɲa mariyana أكون من المؤمنين. Nan ta xa na ɲaŋinda mu'min xalisin do, i na xa tugu ta xa mu'mina kun xummane. Yo xa tugu na kangen do xalisin ŋa do lulin do marjanin kompen ŋa. A ke a na bati yen ke ɲa da. وأن أقم وجهك للدين حنيفا. Xa n batanda xa na xa du sigindi xa fa Ibrahima do ke be gari kariye gantey. Filli kappentey, suri untana xonga dore entey. Duma yan xey ɲana do nugudun kullaxu. Kene dina ɲa. ولا تكونن من المشركين. Xa ma nde xa ga ɲani ke danga filli kappana, xa ga fillande kappalna. Alla de fillande nte ke fine de. Ar ke koni da. ولا تدعوا من دون الله ما لا ينفعكم. Xirinde ɲa fay ke, xa ga na ɲi xirindini, xa ma fotana su gangu ke lanta xa birani ya, lanta xa kisini ya, lanta fo sorono xa ya. ولا يضركم، xa ga ke be gangunu, xa ga malla gangu, ke ŋa na lanta xa kerini xa dinya, lanta mantorana, lanta ŋatini ya, lanta sellandini. وإن فعلت، yalla xa ga na daga ke digame xa ga do toxono ŋa, فإنك، xa na xa woni mene, فإنك، ken bire xa إذن من الظالمين، xa da xa du toro. Xa ga dan la toxono ŋa, xa ga da fotana ŋa, xa da xa du toro de. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. Yelli xa ga na ɲi a ga ra simmene, Ke mani kallanŋunten ŋa ga na mantora be ro ɲi ɲaxen kamma. Alla ga na watten xa yellendi, ma ga na kallin xa yellendi, ma ga na tora ɲa. Fala kashifa. Ko nga may kon wutu serentey. Alla ba. وإن يرد بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده. Yalla Alla ga na xeeri ɲa ko me be danga o kantu mulla da. Malla ga na xeeri be ri to kam dunge tey. Ko nga me ken xeeri ɲa gam mananta xani ya xeeri ɲa jofene ya wa huwa Alla ke de Ghafuru, xa tuubi Alla danga, Rahimu, hinnana Alla no tuubi laga. Arkiya kono da. O gar kande ke be fanan ko dono. O ga ti, فمن يهد الله فلا مضل له. Alla fa kono Qur'ana ke noxo. قل يا أيها الناس, hadamarenmu. قد جاءكم الحق. Tonŋon kelli katta xaye de. من ربكم, a giri hakamaɲa. Ke tonŋo giri hakamaɲa, kitabe li a do Muhammadu. قد جاءكم الحق من ربكم. Tonŋon giri hakama ŋari Muhammadu ya na di kitabe. فمن, sere ke be اهتدى. Andi wari fanan ŋoti, Alla ga na sere be sankundi seren tan kandana, Alla ga na sere be kanda seren tan sankundini, ke digame wudu xa kongi moxo ane. Geratiya, فمن, sere ke be اهتدى, anga tunŋe talla. Alla nti sere bane bakko a ga ken kanna, a ga kullunŋa, a ga bakke, a ga kutunu, a ga gira gana ni sankundi. Alla nti ken debarni. Wera Alla yimiti وما ربك بظلام للعبيد, Alla nti bakka kome. Ken bire Alla nti ni komo ŋa na ku sankundi, a na ku bonondi ayi. Alla ti ya فمن اهتدى, sere be ga na dunŋe ti kande kille ke anga dunŋe tey. فإنما يهتدي لنفسه, a na bane a da ando sere fofe. ومن يضل, sere be ga na sanku, فإنما يضل عليها, an ga sanku en na bane a da. Muhammad, an na ti danga, وما أنا عليكم بوكيل. An ken pati danga wakilu an gidan. Fare makatu sere kanda na garo ni dina gadin aljanna. Jankono du amar sana kam modin katte kenda. Kam modin katte kenda nga ga seren kanda na garo na wutu kada na din aljanna. Ante. Wer fare makatu da am kati fabu kanda na. Sugal serta na ka. Ay maga tam kati sere kandande. Fanne. Fare nga tanna ke be de baranga na kende bure an kenya xanna na katel aljanna. Nga fare mulla ken pe de. A fare ngo kane ken ka femene. Fare nti إنما يوحى إلي, kamana kallangun tengar ke be kay katinga. وإنما يوحى إلي, an ken ngadi, إنما إلهكم إله واحد, kaman bane ke be ngadi ntaga gara kataga. Ken ɲandi ɲamari ti ke kille tindana li, ken ɲandi ɲamari ke batiye tinnan bati, ken ɲandi ɲamari ke duwanŋo tinnan duwa, ken bire nga bati moxo be an na bati, nga duwa moxo be an na duwa, nga sabari moxo be an na sabari, nga da Allah xanu moxo be an na Allah xanu, an nin xanu. Allah ti, قل إن كنتم تحبون الله, yelli xa ga Allah mulla, فاتبعوني, xa da faren batu, a ga ke be kam Allah na haxanu. Hakaja diga men bay kiya. فاتبعوا ما يوحى إلي. Ndo ke be gare xar ken batu. Xa ga na ɲa bata xadi واصبروا, xa na sabari حتى يحكم الله. Malla gada ga kiti no na xanga, وهو خير الحاكمين, kitanon kitanan na ya. Wori diga men famu sasa. Janga harim remme nan fatandi sabarniya. O ga tele do ke be battenga. Kenni o ga de amanatu ke be ko. Kenni o ga de amanatu ke be ko fananga. O fay kenya murun sasa wona tara kamma. Man ke ngoti وأدى الأمانة. Annabi ɲimmenga a da duntenga ko ngar kiɲandi. Duntenga ko be annabi gar kiɲandi, a da wari Allah kitabe ke ya. Ke kitabe be o ga ti kamana kallangun tenti وما أنزل الله الكتاب. I mi kitabe ke do fare, i mi xa hure xa iti finiya, kuro kulna ro komon sondo mo ngay diga nari ke Allah gani den aljanna. Ke diga me diga xase ani o faba Adama yandi wutu. Adama yandi ke amanatu wutu, Allah ga da amanatu ar timmane a da haqilen do yonkin kinai. Har kalle mali gana ri katte komenga, a ga da hadamare muɲi taxona wutini danga ajana Allah. Allah dungindanga أن يأخذوا بأمانة الله. Nanti Allah dunte Allah xalife foni mutamaxa. Haqilen do yonki ɲan. Kerege toxo ɲana ina tadanga Suratul Hijab. قال جل وعلا, Allah dali, إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. لا إله إلا الله, gal no famundi. Ke bande wasake. Allah tiri ke duntenga gulay du ngidi lemme ngay gare ko monta gay du wutu. I ri koy kammun fina i ga ri taga. Alla da kammun taga a ri laydun koy. A kammu dunŋe ti laydu ke wutunde.